Governu lansa plataforma suku dijitál iha suku Akadiru Hun, munisípiu Dili, atu moderniza servisu administrasaun iha nivel suku. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ofisialmente lansa Sentru Informasaun Suku no plataforma suku dijitál iha suku Akadiru Hun, postu administrativu Neenfeto, munisípiu Dili. Inisiativa ida-ne'e nu'udar parte husi esforsu governu atu hamenus lakuna informasaun entre área urbana no rurál, no mós atu lori dezenvolvimentu teknolojia ba nivel suku sira. Diretór Jerál SECOMS, Florindo da Costa, hateten programa ne'e sai prioridade governu nian iha setór komunikasaun, tanba atualmente komunidade sira presiza ona asesu ba teknolojia no informasaun modernu. Ita hatene ona katak ita agora preokupa ona ho uzu de teknolojia avansadu, ne'ebé ita lori ona dezenvolvimentu ne'e ba to'o ona nivel suku. Seidauk hotu kedas maibé komesa halo ona uitoan-uitoan, depende ba proposta sira ne'ebé sira hatán. Ita haree katak uluk sira-ne'e, buat hotu-hotu ita hakerek liman de'it, surat-tahan de'it, maibé agora tanba ho teknolojia avansadu ne'e fasilita tebetebes. Entaun, benefisiáriu maka suku, la'ós populasaun iha suku laran, maibé ita hotu bele, ema liur ne'ebé bele asesu informasaun kona-ba suku. Por ezemplu, ita hakarak hatene dadus ruma kona-ba suku nian, ita la presiza mai to'o iha suku, sede suku. Ita tama de'it iha sira-nia app, ita bele hatene ona katak informasaun ne'ebé ita presiza, ita bele hetan. Por ezemplu, hanesan estudante sira hira, númeru estudante hira, efetu hira, maneira, nivel estudante, nivel kursu hanesan ne'e hira, ita la presiza ona mai to'o ne'e. Liur de'it husi sira-nia app, tama ita bele hatene. Xefe Suku Akadiru Hun, Juvenal da Conceição, agradese ba governu tanba programa ne'e konsidera fó benefísiu boot ba administrasaun suku no diseminasaun informasaun ba komunidade. Tanba ita hotu hatene katak lansamentu dijitál liuhusi website ida-ne'e, para oinsá bele kmaan ami-nia servisu, liuliu iha Konsellu de Suku, para oinsá bele fó formasaun, atividades, informasaun durante iha suku ida laran, para oinsá bele aplika fali ba komunidade sira para hatene katak suku ne'e iha atividades duni liuhusi dijitál. Tanba ida-ne'e, ha'u aproveita ida-ne'e katak ha'u nu'udar xefe suku, ha'u orgullu tebetebes, ne'e sei sai istória boot ida ba ami-nia suku, para sei ba futuru, para oinsá bele komunidade sira ba bele hetan informasaun, atividade saida de'it iha suku, para oinsá bele fó fali formasaun ba iha komunidade sira, juventude sira, para bele hapar ho problema saida de'it akontese mai suku, para oinsá bele sira hatene informasaun ida-ne'e. Konseitu suku dijitál mak utilizasaun sistema integradu liuhusi plataforma teknolojia informasaun no komunikasaun atu apoia servisu públiku, atividade ekonómika, sosiál no kultura iha komunidade. Antes ne'e, governu lansa ona sentru informasaun hanesan iha suku Mascarenhas, no programa ne'e sei kontinua estende ba suku sira seluk iha territóriu nasionál. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.